E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua nō te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, e inaha fārerei faʻahou tātou i teie poʻipoʻi nei i roto i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nō te haʻapūroro-faʻahou-raʻa i teie haʻapiʻiraʻa Tāpati, e ʻia nehenehe te feiā atoʻa mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo mai nei i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia haʻamaitaʻihia e tō tātou Atua. Nō reira tātou, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei, terā vāhi e terā vāhi o te vāhi utuuturaʻa, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau feiā ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, e tae noa atu ʻoutou tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie mahana ʻāpī. Nō reira, i rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Papi Willie. ʻIa ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, ā? Tae noa atu Mami Germaine. E, ʻia ora na Claude. E tae noa atu te taeaʻe Fredo, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E i rotopū atoʻa tātou, ia tātou i teie poʻipoʻi nei, tē vai nei te tuahine Ana, e Henriette, ʻia ora na atoʻa ʻōrua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito ʻo Tauhiti rāua ʻo Tioti, ʻia maitaʻi atoʻa ʻōrua i teie poʻipoʻi, tae noa atu te mau tiʻarautī o tā tātou pū, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie hora, ʻo tei fānaʻo faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia paraparau ʻāmui i tāna parau. Nō reira, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ei ʻōmuaraʻa i teie haʻapiʻiraʻa e te mau hoa here, e nā Mami Germaine e ʻōmua mai te reira, nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu ia ʻoe i teie taime. Te Vārua Maitaʻi tāʻu e tono mai i roto i teie ao. Arataʻi ai te mau taʻata atoʻa i te parau, e te parau mau. Tono faʻahou mai ia ʻoe, tō Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, i roto i teie pū haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻo ʻoia aʻe e faʻanaho mai tō mātou mau feruriraʻa i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa teie haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru maitaʻi tō mātou Metua. Tae noa atu teie nau māmāti ʻāmui mai i rotopū ia mātou. Māuruuru maitaʻi te Fatu. Tae noa atu teie mau tamariʻi tā mātou tei rautī atu te mau parau atoʻa mai roto mai te pū haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Tae noa atu tō rāpae mai te faʻaroʻo mai te mau faʻanahoraʻa, te mau arataʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Tā mātou pure iti, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, Mami Germaine. Nō reira, e nuʻu tātou i mua i te mau hoa here, i roto i te review-raʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, e tē faʻahiti nei teie haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te faʻaearaʻa o te mau ʻohipa, e hou rā tātou haere atu ai i niʻa iho i teie review-raʻa, e hiʻo noa mai tātou i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa maha, e nō te haʻapiʻiraʻa maha, nō teie hepetoma, e tē faʻahiti ra te parau nō Etera rāua ʻo Nehemia, e i roto i teie tuatāpapa atoʻa nō rāua te parau rahi o tā tātou faʻaroʻo, mai roto atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E tē faʻahiti nei tā tātou upoʻo parau, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma maha, i mua i te pātoʻiraʻa, e tā tātou ʻīrava tumu i roto i te Etera i te pene 5, te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava ē, tē hiʻo mai ra rā te mata o tō rātou Atua i te feiā paʻari a Iuta ra, e ʻaita atu ra rātou i faʻaruʻe i taua ʻohipa ra, e tae noa mai ra te parau a Tariura. I muri mai, hiʻo mai na tātou i te ʻōmuaraʻa o te mau pātoʻiraʻa, te faʻaitoitoraʻa a te mau perofeta, inanahi nei i te taeaʻe Fredo, ʻua faʻaea te mau ʻohipa. E piti nō ʻīrava tumu tā tāua, e tā tātou e taiʻo atu mai roto atu te puta Etera i te pene 4, i te ʻīrava 23, e te ʻīrava 6, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e aha mau rā te mau ʻohipa mau o tē tupu i roto i te paturaʻa, teie patu o tē haʻati nei te hiero nō Ierutarema, e tē faʻahiti nei teie ʻīrava 23, alors, et Esdras chapitre 4, verset 23, et le verset 6, à la page 483 de la Bible tahitienne. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 23 ē, e ʻia taiʻohia te reta a te ariʻi ra a Aretehatateta i te aro o Rehuma e o Timitai, pāpaʻi parau, e tō rātou atoʻa ra, haere ʻetaʻeta atu ra rātou i Ierutarema i te mau ʻāti Iuta ra, e ʻua faʻaʻore atu ra i tā rātou paturaʻa, mā te pūai e te mana. I te ʻīrava 6, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, e tae aʻera i te hau o Ahatueru, i te mātāmua o tōna hau, ʻua pāpaʻi ihora rātou i te parau paʻari i tō Iuta, e tō Ierutarema. I roto i teie faʻaearaʻa o te paturaʻa te taeaʻe Fredo, te I roto i te matahiti 515, ʻua hau Ietu, ha? ʻUa oti te paturaʻa o te fare, i mua i te pātoʻiraʻa a te mau Tamaria, ʻua haere mai rātou nō te haʻapiapi faʻaʻoreraʻa i teie paturaʻa, e mai tei faʻaʻitehia i roto i te ʻīrava 6 o teie puta Etera i te pene 4. Taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi. Parau mau i roto hoʻi i te tātararaʻa, te puta tātararaʻa, i roto hoʻi i te mau matahiti, i haʻapāpū ra hoʻi i roto i te matahiti 515, hau ʻo Ietu, e te parau ra te parau e tō i te ʻāʻamu. E ʻua oti roa te parau nō te hiero. Te vāhi haʻamoriraʻa, e ʻua nahonaho atoʻa te reira. Teie nei, nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa, i tauhia hoʻi i te mau tamariʻi ʻāti Iuta i terā ra tau. Nō te pārururaʻa i teie hiero, e au ʻia patu atoʻahia te ʻāua. E tē taʻa ra ia tātou, te parau tātou i te ʻāua, te ʻāua ia o te ʻoire o Ierutarema. E ʻia ʻite mai ra tātou, nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 6, tā tātou i taiʻo hiʻo mai nei i roto i te pene 4 o te Etera. E te parau ra ē ʻua tae i te hau o teie ariʻi, ʻo Ahatueru. Nō te mea, i muri noa mai teie nei te ariʻi, e parauhia ra ē nā mua atu ʻo Tariu, mātāmua, e tiʻa mai nei teie ariʻi, i roto i te parau o te ʻāʻamu, mai te hōʻē faʻahitihia, ʻaita te parau o te Atua i parauhia i roto i te, nō te mea, ʻua oti te parau o te hiero, ʻua ʻōmua rā, ʻua ʻōmua atoʻa rā ʻo Etera, rātou i te paturaʻa i teie ʻāua. Teie nei rā, nō te mea, i roto i te reira matahiti, e parau tātou i te matahiti 484. I te reira matahiti, e te parauhia ra ʻua tāpeʻa roa hia te parau, nō te paturaʻa i te reira ʻāua. E tē ʻite ra tātou, i roto hoʻi i te matahiti o te reira, e tiʻa mai ai te ariʻi ʻo Ahatueru. E parauhia ra i roto i te roaraʻa e 20 matahiti tōna tiʻaraʻa, i niʻa i tōna tiʻaraʻa, ei ariʻi i roto i te reira tuhaʻa. Teie nei rā, e ʻua ʻite mai tātou, nō te mea ʻaita te parau o te Atua e faʻahiti faʻahouhia i roto i te oraraʻa e faʻaterehia i teie ariʻi, e ʻua hope rā tāna, nā hea parau, tāna arataʻiraʻa, tāna faʻatereraʻa i te parau, te pātireia i terā ra tau. E ʻua tiʻa mai nei teie ariʻi i muri noa mai, e parauhia ra i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te ʻīrava 7. Teie paʻi teie ariʻi ʻo Aretehatateta, ʻua tiʻa mai ʻoia, mātāmua, nō te mea ʻo ʻoia ʻo tei tūraʻi faʻahou ā i teie ʻōpuaraʻa, nō te paturaʻa, i hōʻē, i faʻaoti i teie ʻāua, nō te mea ʻia hiʻo tātou i roto i te pene 6, e tē vai ra terā tītorotororaʻa tāna, mai roto mai hoʻi i te mau pāpaʻiraʻahia, pāpaʻiraʻa a Tariu, te haʻapāpūraʻa ē, ʻua hōroʻa atoʻa nō te mea ʻua tuatāpapa atoʻa na ʻoia, ʻua haʻaroʻo ʻoia i te faʻaotiraʻa a te ariʻi nā mua roa atu. Maori rā ʻo Turo, i te tonoraʻa, haʻapāpūraʻa e hoʻi teie nūnaʻa i ʻĪteraʻera, nō te patu faʻahou ā i te parau nō te hiero. E te parau ra hoʻi i roto i tā tātou parau i roto hoʻi i te pene 6 o te Etera. ʻUa ʻimi rātou i terā puta ture i pāpaʻihia e te ariʻi nā mua atu, maori rā ʻo Turo, nō te paturaʻa, e tē taʻa ra ia tātou ē, i au paʻi teie, ʻia hiʻo tātou i teie parau nō tātou, nō tua paʻi te reira mau fifi, e tē ʻite ra tātou, e tē vai ra hoʻi taime e tāpeʻahia hoʻi te ʻohipa a te Atua. Teie nei, mea nāhea paʻi teie ʻohipa, nō te mea i roto i te ʻīrava 23, ʻia hiʻo mai tātou, nō te mea e tē faʻatere ra teie ariʻi maori rā ʻo Aretehatateta. E tōna faʻaroʻoraʻa i teie mau parau, mai roto mai hoʻi i te hau o te mau taʻata, mai Ierutarema mai. Te haere e pātiatia i te ariʻi, e tē patu ra teie mau taʻata, e ʻua ʻarauaʻe, e ani paʻi ē, te parau nō te, i te mea e taiʻo tātou i roto i te ʻīrava, i roto iho i te ʻīrava 15, e tae noa atu i te ʻīrava, nā te ʻīrava 14 mai, haere atu 15 i roto hoʻi i te pene 4, tē ʻite ra tātou i te tahi o te mau manaʻo i pāpaʻihia, nō te faʻahaparaʻa i te mau ʻāti Iuta e ora ra i Ierutarema, ʻia nehenehe te ariʻi, teie ariʻi ʻo Aretehatateta, ʻia tāpeʻa i teie ʻōpuaraʻa. Nō te mea, tē taʻa ra ia tātou i te tahi o te mau ʻōpuaraʻa te reira, nō te haʻafifiraʻa i te paturaʻa i teie parau tātou, teie ʻāua, nō te ʻāua haʻatiraʻa, i te parau nō te hiero. E tē taʻa ra ia tātou noa atu ā paʻi te reira mau ʻohipa i tupu, e hiʻo tātou mai te matahiti 484, e tae mai i te matahiti 457, ʻo tē hōroʻa faʻahouhia, e te parau e hau atu ai teie ariʻi ʻo Aretehatateta, i te tonoraʻa ia Etera, e patu teie ʻāua. Teie nei, ʻua ʻite mai rā tātou, nō te mea, tae ra i te matahiti 450, e tē tāpeʻa faʻahouhia nei. Tē tāpeʻa faʻahouhia nei, nō te aha? Nō te mea, tē vai ra te mau ʻohipa, ʻaita e tano faʻahou ra i roto i te mau pātiatiaraʻa, haʻahaparaʻa mai roto mai i te nūnaʻa ʻāti Iuta, e tae ra i roto i te tariʻa o te ariʻi, i tāpeʻa faʻahouhia e te ariʻi. E ʻua ʻite tātou, tā tātou haʻamanaʻo ra te reira ananahi. Teie mahana e tuatāpapa ia tātou i te parau nō teie taʻata ʻo Nehemia. Nō te mea ʻua tuatāpapa mai na tātou i te parau nō niʻa i te reira tāpeʻaraʻa, te ʻōpuaraʻa, e ʻua tiʻa mai nei, te auraʻa, ʻua monohia mai nei, e ʻere faʻahou ʻo Etera, e vai ra te mau, e haere mai tātou i reira. Mau taʻata, ʻo tē tā te Atua e tono mai nō te mea, nō te faʻaoti roa raʻa i teie patu e te ʻāua nō Ierutarema. E tē taʻa ra ia tātou, te ʻōpuaraʻa a te Atua mai tā tātou e paraparau, ʻaita tōna e mau ra. E taime hoʻi, i roto i te ārea matahiti, e faʻatupu faʻahou mai hoʻi te Atua, e nō te faʻaoti roa raʻa i te ʻohipa tāna i faʻaue, i roto hoʻi i teie ariʻi nā mua atu ia Turo, ʻia pāpaʻi i te mau mea, mau haʻapāpūraʻa, mau puta ture, e tae mai i te ariʻi, maori rā tā tātou i parau ra ʻo Tariu, i te pāpaʻiraʻa i te reira mau, nō te faʻaoti roa raʻa, nō te mea, ʻua ʻohipa te Atua, ʻeiaha e moʻehia tātou, ʻua ʻohipa te Atua atoʻa i roto i te ʻāʻau o te mau ariʻi, nō te faʻaoti roa raʻa. Teie nei rā te fifi, e ʻere nō hea atu, nō roto noa hoʻi i te mau taʻata e ʻāua haʻatiʻi nei, e pārahi ra i roto i te fenua Ierutarema, ʻo rātou te fifi, e hōpoi nei i roto i te tariʻa o te ariʻi. Te ʻohipa a te Atua, ʻia faʻaau paʻi tātou i teie mahana, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa, te faʻaroʻo i teie mahana, i roto hoʻi i te oraraʻa, te ʻĒtārētia e tē vai ra hoʻi te tahi mau ʻohipa e tupu nei. Tē vai ra hoʻi i te tātou, tē vai ra hoʻi te tahi mau pae, ʻaita e māuruuru ra. Tē vai ra hoʻi, nō te mea tē ʻohipahia ra te ʻohipa a te Atua e faʻataehia i te hopeʻa, e tē vai ra hoʻi te tahi faʻataere noa ra, faʻatāpūpū. Nō reira, mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou, te ʻohipa i tupu i te anotau o Etera, e tae noa atu i te parau nō Nehemia mā, e haʻapiʻiraʻa te reira ia tātou i teie mahana, e tīhia paʻi tātou, ʻaita ānei tātou i roto i terā huru, oraraʻa i orahia i te anotau o Etera e o Nehemia, ʻia faʻaau tātou i teie mahana, e parau ʻoia, e tē vai ra te tahi mau faʻatāpūpūraʻa i te mau ʻōpuaraʻa, tā te ʻĒtārētia nei, ʻo tē manaʻohia, ʻo tē turuhia, e tē vai ra te tahi mau haʻafifiraʻa. Mea ʻeiaha e moʻehia tātou, Te ʻohipa a te Atua, ʻaita te ʻohipa a te Atua mai tā tātou i paraparau, e mau. E tāpae hoʻi, mai te mea, ʻeiaha rā i niʻa i tō tātou manaʻo, te taʻata, niʻa rā i te hinaʻaro o te Atua. E moni ʻore, e navaʻi riʻi ʻore, e tāpae hoʻi, e oti roa hoʻi te faʻanahoraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, i te haʻamanaʻoraʻa te reira, nō tātou tā tātou i tuatāpapa. Māuruuru nō tā tātou review o tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Nō reira, Māmī Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nō ʻo Nehemia, tē tiʻa mai. E i te matahiti 444, hou Ietu, e i mua i te tōʻaruʻaru, te tāhitohito o te mau ʻāti Iuta, e ʻua māʻiti te Atua ia Nehemia, nō te haere mai e turu i te ʻohipa a tōna taeaʻe, ʻoia hoʻi ia Etera, i mua i te mau tāfifiraʻa, te mau tāhitohitoraʻa o te mau ʻāti Iuta i taua taime ra, e Māmī Germaine, e aha tā te mau ʻāti Iuta i rave i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Nehemia, nō te faʻaruru atu i te pātoʻiraʻa i taua tau ra ʻo tei faʻahitihia i roto i te pene 4 o te puta Nehemia. E parau e tātou e mea rahi te mau faʻahuehueraʻa i roto i te patu tahi. E parau paʻi tātou i Chloé, tē vai ra te pae mea ʻite aʻe vau ia ʻoe te patu terā hiero, ʻaore rā mea te mea ʻite aʻe ʻo mea, mea te atu paʻi. E aha paʻi te ʻohipa i tupu i te tau o Nehemia? Mea haʻapāpū mai te hia mai te parau nōna i roto i te Nehemia te pene 4. ʻIa taiʻo na tātou terā pene parau, e ʻite tātou te huru o te taʻata, tā rātou ʻohipa i rave, terā rā, mea tonohia mai ʻo Nehemia i roto i terā matahiti 444, hou Ietu, ʻua arataʻi noa ʻo Nehemia, ʻia au tā te Atua e faʻaue iāna, ʻia rave pāpū tāna ʻohipa. E ʻaita ʻo Nehemia haere noa mai i roto i teie paturaʻa mā te pae, ʻaita ʻōna e faʻanaho maitaʻi, ʻaita ʻōna e faʻanaho maitaʻi i tāna tāpura ʻohipa. Nō te mea rā ʻua faʻanaho maitaʻi Nehemia i tāna ʻohipa i roto i teie mau taʻata e ora nei. E ʻaita ʻo Nehemia haere noa mai ʻo ʻōna anaʻe hiʻo. Tē vai ra te mau pupu faʻehau nā muri mai iāna, nāna e tono haere ʻoe i ʻō, haere ʻoutou i ʻō, haere ki te pae i ʻō, i ʻō, nō te tīaʻiraʻa ia mea, ia nā hea parau, terā, hei patuhia i te hiero, ʻia ʻore te ʻenemi i ō mai i roto ia rātou. Tē parau ra paʻi Ietu. Roto i te Mātero, Mareko, te pene 13, ʻīrava 13 ē, tē nā ʻō ra paʻi, e ririhia mai ʻoutou e te taʻata atoʻa i tōʻu nei iʻoa, ʻo te mau māite rā i tae noa atu i te hopeʻa ra o te ora ia. Nō reira, nā Nehemia hoʻi e faʻanaho mai teie tāpura ʻohipa, tāpae hoʻi ʻōna i ʻō. ʻIa au terā matahiti, tā Fredo tuʻu mai ra te 515 matahiti. ʻUa oti roa te ʻohipa tā te Atua e faʻanaho ia Nehemia, ʻia patuhia. Te reira noa tōʻu māmā. Māuruuru, Papi Willie, i mua paʻi te tāhitohito o te mau ʻenemi, e te pure a Nehemia mā te ara, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava mātāmua, te 2, te 3, i te puta Nehemia i te pene 4. Alors, Jérémie chapitre 4, versets 1, 2 et 3, à la page 492. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava mātāmua ē, ʻite aʻera Tanaparata i te patu ra mātou, i te patu riri aʻera ʻoia, ʻoʻo roa aʻera, e ʻua tāhitohito mai ra te ʻāti Iuta. ʻĪrava 2, e ʻua parau atu ra ʻoia i tāna mau taeaʻe, e te nuʻu atoʻa i Tamaria, nā ʻō atu ra, e te aha noa ra terā ra mau ʻāti Iuta riʻi. Tē faʻaʻetaʻeta ra ānei rātou, e hōpoi ānei rātou i te tūtia, e oti ānei tā rātou ʻohipa i te mahana hōʻē, e rave faʻahou ānei rātou i te ʻōfaʻi ʻama auahi nō roto i te patu parari ra? ʻĪrava 3, tē tiʻa noa ra te ʻāti Amona ra, ʻo Topia i pihaʻi iho iāna, e ʻua nā ʻō aʻera ē, ʻua tīaʻi anaʻe te tahi ʻārope i terā ra patu ʻōfaʻi tā rātou e patu aʻera, e marua ia i raro. Teie nei, i mua paʻi te huru hōhoʻa paturaʻa, Papi Willie, e aha paʻi te huru o te feiā rave ʻohipa, nō te paturaʻa i teie patu, e tei hea tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻere, tē pāpū rānei tō rātou feruriraʻa i taua taime ra, i mua i te mau tāhitohitoraʻa o tē fārereihia ra e rātou, Papi Willie. Mea huru manaʻonaʻo tō teie mau parau paʻi tā tātou e ʻite ra, i roto paʻi i terā paʻi parau ē, e aha paʻi te mea nehenehe ai rātou ʻia haʻapaʻari i teie patu tā rātou e rave ra. Te auraʻa, tē hinaʻaro ra rātou e parau i teie mau taʻata e patu nei teie patu ē, ʻaita rātou i ʻite i te rave i te ʻohipa. ʻEre? ʻAita rātou i ʻite i te faʻarapu i te puʻa e te repo, e riro mai ai teie puʻa ei mea paʻari, mai te tīmā paʻi o teie mahana. Roto paʻi i terā manaʻo e parau ra, ʻua haere anaʻe mai te ʻārope, ʻua tau anaʻe te ʻārope i niʻa e puehu paʻi i te patu. Te ʻārope, parau ia tātou i te ʻārope paʻi teie mahana e Rena, ʻere? Mai te ʻuri ʻōna te rahi. E aha e parari ai teie patu. Te mau faʻaʻinoraʻa paʻi te reira e faʻaʻinohia ra. Faʻaʻoʻoraʻa. E, faʻaʻoʻo, faʻateiāraʻa, haʻaparuparuraʻa i te mau manaʻo paʻi e. Mau taʻata tiʻa ʻore, ʻeiaha, mau taʻata tiʻa ʻore. Mau taʻata maʻua teie i te rave i te ʻohipa. E? ʻAita i ʻite nā hea e faʻarapu i te puʻa e te one e te reira mau mea. E, ʻua haere anaʻe mai teie ʻanimara e ʻārope, ʻua turuʻi anaʻe i niʻa iho, ʻua puehu teie patu. Teie nei, ʻite paʻi ia tātou i ʻō nei ē, te tahi atoʻa ia o te mau faʻaheporaʻa, ʻaore rā te mau manaʻo tā te mau taʻata e ʻite ra paʻi te paturaʻahia teie patu, nō te mea te Atua tei faʻanaho i te mau mea atoʻa, mai tā tātou i paraparau nei ananahi ra. Te Atua tei ʻite i teie mahana, te Atua tei ʻite ananahi, te Atua tei ʻite i te ʻohipa e tupu ra. Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi matahiti faʻaʻiteraʻa ia tātou i te parau nō te oti roa ra te patu i te patuhia, e ʻite ia tātou ē, te Atua tō roto i te mau mea atoʻa, e nā te Atua e faʻanaho ra te ʻohipa, ʻia nehenehe te mau taʻata i faʻataʻahia nō te paturaʻa i te patu, ʻia ʻite e mea nā hea tā te Atua arataʻi. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Fredo, i mua paʻi i te tāhitohitoraʻa o teie nūnaʻa, o te rave nei nō te faʻaoti i teie patu. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 4, te 5 e te 6. Tē nā ʻō ra paʻi ē, faʻaroʻo mai ʻoe, e tō mātou Atua, i tō mātou vahavahaʻahia mai, e faʻahoʻi ʻoe i te faʻaʻino o nā rātou i niʻa i tō rātou iho upoʻo, e tuʻu atu ʻoe ia rātou ʻia pau i te fenua e pau ai rātou ra, e ʻīrava 5, ʻeiaha e tāpoʻihia tō rātou ʻino, ʻeiaha e paraihia tā rātou hara i mua ia ʻoe, e ʻua faʻaʻoʻo hoʻi rātou i te feiā patu ʻia riri. E ʻīrava 6, e ʻua patu rā mātou i taua patu ra, e te patu atoʻa ra, e tīhia mai ai te tahi pae ra, e ʻua tae hoʻi te ʻāʻau o te taʻata i taua ʻohipa ra. E tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei ē, i roto i te tāpura ʻohipa, ʻaita rātou i rave nei tā rātou ʻohipa mā te ʻōhie. ʻOia, mea rahi te haʻapiʻiraʻa ʻia hiʻo tātou i roto paʻi i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Nō te mea, i roto paʻi nā ʻīrava nā mua atu, e tē taʻa ra ia tātou te faʻaʻoʻoraʻa paʻi a teie mau taʻata, i roto i teie paturaʻa, i teie ʻāua. E tē taʻa ra ia tātou te vāhi paʻi tāʻu e hiʻo ra, noa atu ā paʻi te mau faʻaʻinoraʻa. Vāhi faʻahiahia tāʻu e hiʻo ra, e taʻata pure teie taʻata ʻo Nehemia. Nehemia. Nō te mea e moʻe tātou te taime paʻi e ani ai ʻoia ʻia riro i te ariʻi, e taui paʻi i tāna tiʻaraʻa raveraʻa ʻohipa. E ʻere faʻahou e hōpoi i te parau te uaina, te māʻa nā te ariʻi, e taui ra, e tāvana hau. E ʻua tuʻu rā ʻoia i te ture i raro i te pure, taʻata pure teie taʻata. Te aniraʻa i te Atua ʻia faʻaʻorehia te hara te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tō iho nūnaʻa ʻāti Iuta e tae noa atu i tāna. I ʻō nei, tē ani ra ʻoia i te Atua, e tuʻu rā ʻoia i roto, mai te reira hoʻi i roto i te oraraʻa teretitiano. ʻUʻana anaʻe te mau faʻahemaraʻa, mai te peu e vaiiho tātou i te parau o te pure i te hiti, e manuia te faʻahemaraʻa. I ʻō nei, i roto i te reira faʻahemaraʻa, e tē tuʻu ra rātou i te aniraʻa i te Atua, nō teie nūnaʻa e faʻahapa mai nei e rātou, E te aniraʻa i te Atua ʻia nehenehe tāna faʻataeraʻa i te faʻahaparaʻa tā rātou ʻohipa e rave ra. Mā te ʻore e fāriʻi tā rātou faʻaʻoreraʻa hara. Te mau ʻohipa atoʻa te mea tā rātou tē ani ra teie taʻata ʻo Nehemia i mua i te Atua. ʻEiaha atoʻa ʻo Nehemia. Te mau taʻata ʻāti Iuta atoʻa i terā mea nehenehe e parau atu ke turi i raro i te aniraʻa i te Atua. I roto i te pure, nō te huru teie mau taʻata i niʻa i te ʻohipa tā rātou e rave ra, faʻaoti ra i te ʻohipa ʻōpuaraʻa a te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa teie mau haʻapiʻiraʻa, i roto i teie hiʻoraʻa, nō rātou i terā ra tau e nō tātou i teie mahana, mai te peu ē ʻaita te pure i roto i te oraraʻa, noa atu e ʻūana noa te faʻahemaraʻa, e nehenehe e hiʻa. I nei, ʻaita, ʻua ani roa rātou i te Fatu o te ʻōpuaraʻa tā rātou e ʻōpua ra nō te faʻaoti roa, nehenehe roa, te parau o te ʻoire, Ierutarema. E tē taʻa ra ia tātou, nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra hoʻi e patu mātou, nō te mea i roto i te matahiti 444, te matahiti hou o Ietu, ʻua oti nahonaho roa te parau o teie ʻāua o Ierutarema. E tē taʻa ra ia tātou, mai te reira e hiʻo nei tātou, i roto i te matahiti hou, teie matahiti 444, e i roto tātou i te matahiti 445. Mai te reira hōʻē matahiti nā mua atu tē tupu ra teie ʻohipa i roto i tō rātou oraraʻa, e tae atu ai i roto i te matahiti 444, ʻua oti roa te parau nō te ao. E tē taʻa ra ia tātou, noa atu ā paʻi te reira mau haʻafifiraʻa, ʻite moʻehia te Atua ia rātou. Nō te mea tāna mau ʻōpuaraʻa, e tuʻu hoʻi rātou ia rātou i roto i te rima o te Atua, e rave noa ai rātou i teie ʻohipa i oti roa. Te tahi atoʻa terā hiʻoraʻa i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana i te huru teie taʻata ʻo Nehemia. Māuruuru, ā. Rā, e nuʻu tātou i mua, Mami Charmaine, i roto paʻi i te hiʻoraʻa o teie mau feiā nei, nō niʻa iho i te tupuraʻa o te paturaʻa o teie patu o tē ravehia ra, e tē faʻahiti ra te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8, Mami Charmaine, e tē nā ʻō ra paʻi, ʻite aʻera Tanaparata, e Topia, tō Arapia, tō ʻāti Amona, e tō Atatota, ē ʻua patuhia te ʻāua i Ierutarema, e tē huru oti ra te mau vāhi i parari, riri roa aʻera rātou. ʻĪrava 8, ʻua ʻāmui aʻera rātou atoʻa e tiʻi mai, e ʻaro ia Ierutarema, ʻia ʻore taua ʻohipa ra, i mua i teie faʻanahoraʻa, Mami Charmaine, e aha paʻi tā Nehemia i rave, nō te hārairaʻa, nō te mea, e moʻehia, ʻo Nehemia e perofeta teie, ʻere, e tē vai ra tōna ʻatiraʻa i tōna Atua, e au iāna ʻia rave i te tahi ʻohipa, nō te mea, tē ʻite ra ʻōna ē te ʻāti Iuta, ʻua tōʻaruʻaru, ʻua tāhitohito te feruriraʻa. Mami Charmaine, e aha te mea tā Nehemia i rave? E parau paʻi tātou ē, e aha te ʻohipa tā Nehemia i rave i roto i tōna tere i te haereraʻa mai Ierutarema? ʻUa faʻataʻa ʻoia i te faʻehau nō te tahi mau tāpura ʻohipa. ʻUa monohia te mau taʻata i te ao. ʻIa ineine noa ʻia ʻarohia mai rātou. Te parau ra paʻi, ʻo Exodo pene 14 ʻīrava 14. Nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi, e parau nō ʻoutou, i niʻa i te parau tā ʻoutou e parau ra. Teie nei, mea rahi te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e paraparau ra ia tātou teie mahana. E aha tō tātou huru ʻia parau mai terā mau taʻata ia tātou i niʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo? E pāhono ānei tātou? ʻO vai tā tātou e tiʻaturi nō te pārururaʻa ia tātou i niʻa i teie mau ʻaroraʻa tā rātou e ʻaro mai ra? Nā vai ʻaro? Nā te Atua e ʻaro tō tātou oraraʻa. Te ʻohipa ia tā te Atua i rave ia Nehemia i tōna pupu taʻata. Nā te Atua e ʻaro, e aha tātou e mataʻu nei, e aha tātou e haʻapeʻapeʻa nei? Nāna e ʻaro teie mau feiā. E parau ra ʻo mea Paraleipomeno 2 pene 20 ʻīrava 15. ʻA faʻaroʻo mai na e Iuta atoʻa ra, e ʻo ʻoutou atoʻa tō Ierutarema, tē nā ʻō mai ra Iehova ia ʻoutou, ʻeiaha e mataʻu, ʻeiaha e hitimaʻue i teie nei, i teie nei. E rahi, e ʻere i tā ʻoutou teie nei ʻaroraʻa, nā te Atua rā e ʻaro mai ia ʻoutou. Te reira paʻi te mau manaʻo tā te Atua e hinaʻaro e haʻamāramarama ia tātou te ʻohipa i tupu. Tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei. Tā te haʻapiʻiraʻa ia mea. E aha paʻi tō tātou huru i niʻa i te ʻaroraʻa? Tē ʻaro ānei tātou i niʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo? Nā vai e ʻaro mai ia tātou? Nā vai e faʻanaho mai? Nā vai e pāruru? Nā te Atua e pāruru ia tātou i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. Nō reira, tō tātou huru ora, e hiʻoraʻa teie nā Nehemia e hōroʻa mai ia tātou te mea Claude, te taime i tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻAita ʻōna i nā tōna pupu taʻata, ʻua tuatāpapa mai nei tātou i muri mai. ʻAita ʻōna i nā tōna pupu taʻata ʻia hiʻa atu i te mau mea o teie nei ao. Haʻapaʻo rā i tōna hinaʻaro, te reira nō tōʻu manaʻo. Teie nei, māuruuru, nō Pī Willie, i muri aʻe i te mau tere pāpū e te mau faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua haʻamata te nūnaʻa i te rave faʻahou i te ʻohipa. E pure ihora i te mau ʻāti Iuta, e ʻua faʻataʻa ʻo Nehemia i te feiā faʻehau, e monohia i te mau taʻata i te ruʻi e te ao, ʻia ineine noa ʻia ʻarohia mai. E ʻua faʻataʻa atoʻa Nehemia i te nūnaʻa ʻāti i te patu mā te mauhaʻa ʻia ineine e te mau ʻutuāfare atoʻa nō te ʻaro. E, i roto i te ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 12, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi te nau ʻīrava e toru ē, ʻua pure ihora rātou, mātou i te Atua, e ʻua faʻataʻa i te feiā faʻehau, i te feiā i patu i te ruʻi e te ao, i te mataʻu hoʻi rātou, ʻīrava 10, ʻua nā ʻō mai ra te tahi pae o Iuta, e ʻua rohirohi i te feiā hōpoi i te hōpoiʻa, e te rahi nei te ʻauaua. E ʻore teie nei patu e oti ia rātou ʻia patu ra, ʻīrava 11, i te nā ʻōraʻa hoʻi te mau ʻenemi, e ʻore rātou e faʻaroʻo, e ʻite, e roʻohia noa hia atu e tātou, ʻa taparahi ai tātou, e ʻore ra taua ʻohipa ra. E te ʻīrava 12, ʻua haere mai ra te mau ʻāti Iuta pārahi i pīhaʻi iho ia rātou ra, e ʻua ʻahuru i te parauraʻa mai ia mātou, mai te mau vāhi atoʻa tā rātou e pārahi ra, ʻia haere mai rātou e rave ia tātou nei. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie huru faʻanahoraʻa tā tātou e ʻite nei, tā tātou e taiʻo nei, Papi Willie, nō te ārairaʻa paʻi i mua i teie tāpura ʻohipa. I terā hoʻi, mai tā Mami Germaine faʻahiti ra, ʻaita atu paʻi e mea ʻo te nehenehe e arataʻi i teie feiā i roto i tā rātou tāpura ʻohipa e au ʻia rave, maoti rā, te hiʻoraʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua. I te Atua, ʻāmene. I roto rā i teie vairaʻa, teie nei, e aha atu ā paʻi te mau haʻapaʻariraʻa tā rātou i rave nō te tautururaʻa ia rātou, ʻia ʻore paʻi te ʻohipa ʻia mau. Nā ʻō ra, ʻua māʻiti paʻi rātou i te tahi mau faʻehau, feiā faʻehau, ʻere? Nō te raveraʻa i te tahi ʻohipa ʻo tei ʻore paʻi e ravehia ana nā mua. Maoti rā, i teie anaʻe taime te faʻaʻohiparaʻahia te tahi mau tino, nō te pārururaʻa ia rātou nā mua roa, e nō te ʻoreraʻa te ʻohipa e faʻaea. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te mau manaʻo i muri mai, nā ʻō ra paʻi ē tē vai ra te tahi taime, tei niʻa tō rātou rima i te mauhaʻa nō te pārururaʻa ia rātou, ʻāreʻa te tahi rima ra tei niʻa ia i te piriti. Brake paʻi ia. ʻA rave noa i te ʻohipa. Teie nei, ʻia tae te taime e au ai te reira pupu taʻata ʻia faʻaea, faʻaea ia te reira pupu taʻata, e tiʻa mai te tahi pupu i muri iho. Te auraʻa, ʻaita teie ʻohipa e rave e faʻaea ai, noa atu e pō, e au rā teie ʻohipa ʻia rave, ʻia faʻaotihia, nō te mea, te Atua tē hiʻo mai ra i teie ʻohipa. E ʻere paʻi teie ʻohipa e nā te ariʻi noa i faʻanaho, e ʻohipa rā teie tā te Atua e paraparau i te ariʻi, e tā te ariʻi i faʻanaho i te tahi mau taʻata, mai te mea rahi roa atu mau manaʻo tā tātou e ʻite nei, ʻo tā te Atua i faʻaʻohipa, e tā te ariʻi i faʻahepo ʻia nā reirahia. Teie nei, turuhia mai teie mau ʻohipa, e te mau taʻata atoʻa, tā tātou i ʻite, ʻo tei faʻahoʻihia mai, mai Paparonia mai. Nō te mea te rahiraʻa o te mau taʻata ʻo tei faʻahoʻihia mai, mai Paparonia mai, Ierutarema, mau taʻata ia ʻo tei fānauhia i Paparonia. Mea iti roa te mau taʻata ʻo tei nā Ierutarema atu i te faʻahaerehia i Paparonia, e ʻo rātou ʻo tei hoʻi faʻahou mai. Te nehenehe paʻi e parau ē, Te rahiraʻa aʻe o te mau taʻata e ʻohipa nei i roto i teie vairaʻa, mau taʻata ia nō Papuronia mai, mau tamariʻi hoʻi nō roto mai i te ʻōpū ʻāti Iuta. Teie nei te fifi, teie ia mau taʻata e faʻahuehue nei i te paturaʻa. Teie mau taʻata e faʻahuehue nei i te paturaʻa, i muri aʻe i tō rātou parahiraʻa i Ierutarema, e 70 matahiti te maoro, ʻua parahihia tō rātou fenua e teie mau taʻata. Teie nei, mea huru fifi atoʻa nō te taʻata tumu paʻi o te fenua ʻia hoʻi mai i tōna fenua, mai tā tātou paʻi i ʻite ra ʻo tātou i teie mahana. Tē vai nei te mau fenua, ʻaita i taʻahia e ʻoe mā te fatu. ʻUa faʻaeahia e te taʻata. Teie nei, nō teie mahana, ʻua ʻitehia te fatu o tō mau fenua ra. ʻIa haere ʻoe e parau i terā mau taʻata e haere i rāpae au. ʻAita. Haere i te hopeʻa, te hopeʻa ra, haʻapauhia ʻoe. Haʻapauhia ʻoe i te tumu tāporo i tanuhia e teie mau taʻata. Te tumu haʻari i tanuhia e teie mau taʻata e haere atu. ʻO ʻoe paʻi ia te taʻata fenua tē pau. ʻAita atoʻa ia e taʻa ʻē ra e teie ʻohipa tā tātou e ʻite nei, i roto i te paturaʻa o teie patu. Māuruuru, ā? Alfredo, i mua paʻi o te tupu nei i roto i te pene 4 o te puta Nehemia, te parau paʻi nō te pārururaʻa i te tāpura ʻohipa, nō te faʻaotiraʻa i teie paturaʻa, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava ē, e hōʻē rima i niʻa iho i te mauhaʻa, e te tahi rima nō te rave i te ʻohipa. Mea tano ānei terā huru ʻoaʻoa, hiʻoraʻa a te taeaʻe Alfredo, ʻia au paʻi tā tātou hiʻoraʻa i teie mahana, ʻia nehenehe paʻi te ʻohipa a te Atua ʻia nuʻu i mua, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 14, ʻo te hopeʻa o te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Nehemia, e aha ʻoutou e mataʻu ia rātou? E haʻamanaʻo ia Iehova i te rahi e te mana, e ʻaʻaro ai ʻoutou ʻia ora tō ʻoutou mau taeaʻe, e tā ʻoutou mau tamariʻi, tā ʻoutou mau tamāhine, tā ʻoutou mau vahine, e tā ʻoutou mau fare. E te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻite aʻera rā tō mātou mau ʻenemi, e ʻua ʻite ā ia mātou, e ʻua riro tā rātou parau e mea faufaʻa ʻore i te Atua, e ʻua hoʻi aʻenei atu ra mātou i te patu o te taʻata o tāna ʻohipa e oti noa aʻe. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua paʻi i teie huru tupuraʻa, teie huru raveraʻa, mea fifi atoʻa nō tātou ia teie mahana, ʻia nehenehe ʻia ʻite teie mau huru raveraʻa. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te manaʻo paʻi tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra nō tātou, i roto i te parau nā te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i roto i te rāveʻa paʻi i ravehia e Iosua, e Nehemia, ʻua nehenehe parau ē, ʻua haʻafaufaʻa aʻe nāna i te parau o te Atua i roto i teie mau fifi e fārereihia ra e rātou. Nō te mea i roto hoʻi i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo nei 14, e ʻua haʻapāpū hoʻi ʻo Iosua, nō te mea e faʻahiti ra ʻoe ʻa rāua ē, e hōʻē rima i niʻa i te mauhaʻa ʻohipa. E hōʻē i niʻa i te mauhaʻa tamaʻi. E mea rahi atoʻa te haʻapiʻiraʻa tāʻu e hiʻo ra i roto paʻi i teie hiʻoraʻa, nō te mea tō tātou oraraʻa teretetiano, e parau tātou i te mauhaʻa, mai te ʻoʻe matapiti ra te parau nā te Atua. I roto i teie ʻaroraʻa tā rātou e parau ra hoʻi, e ʻaroraʻa teie nā te Atua teie ʻaroraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi tātou i roto i te oraraʻa i orahia ra e Nehemia i terā ra tau. E tē hōroʻa mai ra paʻi te ʻohipa paʻi i orahia e Nehemia, e mea mau atoʻa, e ʻere paʻi e ui maere tātou e ʻāmītehia paʻi te ʻohipa i te tupuraʻa. Nō te mea e ao, e pō, e vai ra hoʻi, hōʻē rima i niʻa i te ʻohiparaʻa, hōʻē rima i niʻa i te ʻoʻe. E tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie ʻohipa, e tē haʻapāpū ra hoʻi ʻo Nehemia, teie ʻaroraʻa tā rātou e ora nei i roto i te paturaʻa i teie ao, e ʻere paʻi te ʻaroraʻa nā rātou. ʻAroraʻa teie nā te Atua. Nā te Atua. Nā te Atua teie ʻaroraʻa. Tē faʻaitoito ra, nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 15, nō te mea e tē hoʻi mai ra terā itoitoraʻa nō rātou. I roto hoʻi i tō tātou oraraʻa teretetiano, mai te peu e faʻahoʻi tātou, i roto i tā tātou mau ʻohiparaʻa, ʻeiaha rā e moʻehia i te parau nā te Atua, i roto i tā tātou faʻaʻohiparaʻa i te parau nā te Atua. Nō te mea e mauhaʻa te reira nō te tautururaʻa, e ʻaveiʻa te, nō te mea, mai te peu e parau ra te taramo ē, e rāmepa tāʻu parau, e tūramaraʻa i tō ʻoe haereʻa, ʻua riro atoʻa te hiʻoraʻa o te mauhaʻa i terā ra tau, nō te pārururaʻa ia rātou. I roto i te mau vāhemaraʻa a te tiaporo, ʻua riro te reira te haʻafifiraʻa te mau ʻenemi e pārururaʻa ia rātou. I hoʻi mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, e tano hoʻi terā hiʻoraʻa ē, te parau nā te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa e pāruru terā ia tātou i te mau teʻa, i te mau ʻoʻe tā te ʻenemi e faʻatae mai ra i niʻa ia tātou. E te taʻa ra ia tātou, ʻua riro rā te reira mau parau, e parau terā i roto i te anotau, nō te mau ʻutuāfare, te mau vahine, te mau tamariʻi, nō rātou te mau ʻāti Iuta i terā ra tau, i roto i terā fifi, e te taʻa ra ia tātou, e ʻere noa te mau tāne, i roto i tā rātou paturaʻa i te fifi, te fifi atoʻa ra te oraraʻa o te mau vahine atoʻa, mau tamariʻi, nō te mea ʻo rātou te pārahi ra i roto i te ʻoire, e ʻimi hoʻi e rātou i te mau rāveʻa. Te mau rāveʻa ʻo tei ʻitehia e Nehemia, nō te faʻaʻohiparaʻa e oti roa atu ā. Mai te reira mau rāveʻa, nō ʻō mai te reira mau rāveʻa i te Atua, nō te mea e taʻata pure teie taʻata. E nehenehe e parau, e ʻohipa mai te Atua, e hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻaotiraʻa. Mai te mea te reira te rāveʻa, nō te mea e parau tātou paʻi i teie mahana, e nō te aha paʻi te parau ra hoʻi te parau nā te Atua ʻeiaha e parahi. Ā? Mai i ʻō nei tē faʻaʻite mai ra nō te ʻoʻe, e hiʻoraʻa terā, te mea tē parau ra tātou, e tamaʻiraʻa teie nā te Atua. E ʻere nā rātou teie tamaʻiraʻa. E faʻautuʻaraʻa nā te Atua i terā mau nūnaʻa nā pīhaʻi iho. Te parau, te tāpaʻi parau i roto i te ture, ʻeiaha e taparahi. Nō te mea e ʻoʻe, nō te mea e vai ra te taʻata e manaʻo i te reira manaʻo. Nō te aha paʻi rātou i rave ai i te ʻoʻe? Hiʻoraʻa taʻata. E, hiʻoraʻa taʻata. Mea e ʻaroraʻa nā te Atua. Haʻamanaʻo tātou ia ʻĪteraʻera i roto i tāna ʻaroraʻa. E rave hoʻi ʻōna i te mauhaʻa, nā vai e ʻaro? Nā te Atua e ʻaro. Nō te haʻapoheraʻa i teie mau taʻata. Terā ia tātou, te mau hiʻoraʻa, ʻia faʻaau tātou i tō tātou pae. E au hoʻi te parau nā te Atua i roto i te ora. E au hoʻi nā te vaiiho tātou nā te Atua. I te peu nā roto tātou i te parau, tō tātou pūai, e rave noa tātou i te parau nā te Atua, ʻaita tō tātou e taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nā te tiʻaturi pāpūraʻa, ʻaita tātou e manuia. Mea rave ra te taʻata i teie mahana e faʻaʻohipa nei i te parau nā te Atua, tē topa ra. Nō te aha? Nō te mea ʻaita e pāpū ra te faʻaroʻo i roto i te oraraʻa. E rau noa i te parau nā te Atua. E au e vaiiho nā te Atua. Nō te tautururaʻa ia ʻoe i roto i tā ʻoe mau ʻohiparaʻa, i roto i tā ʻoe oraraʻa, i te pae oraraʻa faʻaroʻo. E vaiiho tātou nā te Atua te reira. E haʻamanaʻo. ʻO vai ia te reira e ʻohipa mai? Muri iho te Vārua Maitaʻi. I te Mai tā Papi, Willie, e mātau nei te faʻahaʻamanaʻo ia tātou, e te faʻahitiraʻa paʻi o Itaia i te pene 4 i te ʻīrava 1. Hōroʻa noa mai ʻoe i tō ʻoe iʻoa, e tā mātou rā peu, nā mātou noa hoʻi e rave, ā. E te mea atoʻa ia ʻo tē ʻitehia nei i ʻō nei, nō te mea tē vai nei teie mau taʻata e ora nei, ʻia au tō rātou hiʻoraʻa, ʻia au tā rātou oraraʻa, ʻia au tā rātou peu, e tē manaʻo nei rātou ē, e manuia rātou i roto i teie tāpura ʻohipa, terā rā mai tā ʻoe faʻahaʻamanaʻo ia tātou mai roto atu te haʻapiʻiraʻa, e ʻaroraʻa teie nā te Atua, tē hinaʻaro nei te Atua ʻia faʻahope-roa-hia teie tāpura ʻohipa, nō te faʻaotiraʻa i te paturaʻa ʻia nehenehe ʻoia ʻia haʻamori, e auhia i taua tau ra, e tātou i teie mahana. Nō reira, Mami Germaine, i mua paʻi teie mau haʻafifiraʻa, e te faʻahiti ra o te ʻīrava 23 o te pene 4 o te puta Nehemia, Néhémie chapitre 4 au verset 23. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 23, ʻaita aʻera vau e tāʻu mau taeaʻe, e tāʻu mau tāvini, e te mau faʻehau e peʻe mai iāʻu ra, e ʻaita aʻera mātou i ʻiriti i tō mātou ʻahu, tiʻi atu ra i te taʻata, i te pape, mā te mauhaʻa atoʻa i te rima ra. E i roto paʻi i te faʻanahoraʻa o te faʻanaho ia e Nehemia, e ʻite tātou ē, e taʻata parautiʻa mau teie, ʻo tē ʻati maitaʻi i tōna Atua, nō te mea i roto i tāna faʻanahoraʻa, i te rahiraʻa paʻi o te mau taʻata e rave ra te ʻohipa, mau tāne, e ʻua taʻafa. ʻEre? Tē vai nei te feiā ʻo tē rohi nei i te pō, tē vai ra te feiā ʻo tē rohi nei i te ao. E ʻia nehenehe teie paturaʻa, nō te mea ʻāruʻe tātou i te taʻa-ʻē-raʻa paʻi o te ʻohipa ʻo tei ravehia, e te roaraʻa o te ʻohipa ʻo tei faʻataupupūhia, e nā roto noa i tō rātou tiʻaturiraʻa i tō rātou Atua, e nā te Atua e arataʻi ia rātou, mea poto roa te taime ʻo tei hōroʻahia, nō te faʻaoti i te tāpura ʻohipa. Māmī Germaine, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa, nō te mea, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Torinetia, e te Atua, e ʻere te Atua mea ʻānoʻi noa, mea faʻanaho maitaʻi, e au atoʻa ia tātou ʻia haʻapiʻi, ʻia faʻanaho maitaʻi, e ʻōna. Māmī Germaine. E parau mau roa. E parau ra Pauro ē, ʻia riro tātou atoʻa nei i taʻata paʻari te faʻaroʻo, i te hōʻē te Metia a te Atua ra. Tē nā ʻō ra ʻia tae te fāito i te ʻī o te Metia i te rahi, terā tā Pauro e hinaʻaro parau ia tātou i teie mahana. Mai te peu ē ʻua ʻahu mai teie mau feiā i te ʻahu tamaʻi nā reira, e nā Pauro rā e pāhono mai tā tāfare tō e uiui mai e aru aʻera. Roto i te ʻEfetia i te pene 6 ʻīrava 11, ʻahu na i te hana tamaʻi atoʻa a te Atua ra. ʻIa tiʻa ia ʻoutou, ʻia pātoʻi atu i te mau rāveʻa a te tiaporo ra. Claude. Tē ʻohu noa ra tātou i roto i teie mau pene parau o Nehemia. Te pene 4. Terā uiraʻa tāʻu e ui mai, ʻaita e rave e tāʻu mau taeaʻe, e tāʻu mau tāvini, e te mau faʻehau i peʻe mai iāʻu ra. ʻAita e rā mātou i ʻiriti i tō mātou ʻahu, tiʻi atu ra te taʻata te pape mā te moisa atoʻa i te rima ra. E aha te auraʻa terā parau? ʻAhu na i tō ʻoe hana tamaʻi. ʻIa vai te parau nā te Atua i roto pū ia rātou, tā Nehemia e parau ra. Roto i tō tātou oraraʻa. Hōʻē ʻohipa i tupu mai i tō tātou oraraʻa, e Claude. ʻIa haere mai hōʻē taʻata e ʻaro mai iā ʻoe, e aha tā ʻoe ʻohipa e rave? Parau noa ʻoe i te parau nā te Atua, nāna hoʻi e māmū. ʻIa manaʻo roa i terā ʻīrava tā tāua e tāʻu parau nō te Tetaronia 1, te pene 4 ʻīrava 7 e te 8. E aha tā Pauro e parau? ʻAita mātou e faʻariro, ʻaita vau faʻarirohia e parau fafau. Parau ra te parau maitaʻi, ʻia roaʻa atoʻa ia rātou te parau nō te Atua. E tē nā ʻō ra, e ʻere vau tā ʻoutou e pātoʻi mai ra, te Atua rā tā ʻoutou e pātoʻi mai ra. Te ʻohipa e tupu i roto i teie pene parau. Tē ʻimi noa ra ʻo Nehemia hōʻē rāveʻa, hōʻē faʻanahoraʻa, e ʻeiaha rā nā roto i tōna hinaʻaro taʻata. Nā roto rā i tō te Atua hinaʻaro. Terā ïa upoʻotiʻa nō Nehemia, upoʻotiʻa nō Etera, upoʻotiʻa nō Zerubabela, upoʻotiʻa nō Iosua, e tātou teie mahana. E aha tō tātou huru, ʻia haere mai paʻi te mau taʻata. E ʻia ʻoe faʻaʻite nei te parau mau, e rātou e pātoʻitoʻi nei iā ʻoe, e aha tō ʻoe manaʻo? E aha tāʻu, mai te peu mea ʻāravehia ʻoe nei te parau nā te Atua, ʻaita e ʻāueue te faʻaroʻo, ʻāfaro noa ʻoe i tā te Atua. Nā te parau nā te Atua hoʻi, parau tā mau taʻata ē, te Atua tā mātou e faʻaroʻo, e ʻere te taʻata. Nā Petero e parau terā parau. Te reira nō tōʻu. Māuruuru Māmī Germaine, nō reira Papi Willie. I mua paʻi i te tāpura ʻohipa nō te faʻaotiraʻa i te patu, ʻere? Te paturaʻa i te hiero, patu te ʻāua ʻia nehenehe te hiero ʻia pāruruhia. Nō te mea, nō te aha? Nō te mea, tē faʻahiti ra ʻo Isaia i te pene 6, te ʻīrava 3, e moʻa, e moʻa, e moʻa Iehova. ʻEre, eʻita nehenehe tātou e ʻānoʻi noa i te mau mea atoʻa nō rāpae au mai. E nō reira, i roto i te paturaʻa, tē haʻamanaʻo ra te ʻīrava i te Taramo 127, te ʻīrava 1. ʻEre? Papi Willie, tē nā ʻō ra, e taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻia ʻore Iehova e patu i te fare ra, e ʻohipa faufaʻa ʻore tā te feiā e patu, ʻia ʻore Iehova ʻia tīaʻi i te ʻoire ra, e araraʻa faufaʻa ʻore tō te tīaʻi ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, nō te mea, i muri aʻe paʻi te tāfifiraʻa o tei fārereihia e Etera, tei fārerei atoʻahia e Nehemia, e i roto rā te ʻatiraʻa o tei ʻitehia i niʻa iho i tō rāua tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, e nō te faʻaitoitoraʻa i teie nūnaʻa ʻāti Iuta, e hiʻo mai tāua e te vāhi faʻahiahia o tei faʻahitihia i roto i te Nehemia i te pene 6, i te ʻīrava 15, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi e tae aʻera i te 15 o te marama ra, ia Elura, oti roa aʻera taua patu ra, e 52 tiʻahapa o te mahana i oti ai. E i mua paʻi e teie tiʻaturiraʻa tō Nehemia i niʻa iho i te Atua, ʻua tāfifi 15 matahiti. ʻEre, i muri mai, 52 noa mahana, tē oti nei e teie tāpura ʻohipa, ʻo tē ravehia nō te aha? Mai tā Māmī Germaine i faʻahiti ʻāroʻa ra, tē vai ra paʻi te tiʻaturiraʻa i te Atua, e tē vai ra te hōʻēraʻa. Noa atu te rauraʻa mau tāfifiraʻa, e ʻoia tātou ʻia hōʻē i roto i tō tātou Atua, nō te faʻaotiraʻa i tāna tāpura ʻohipa. Papi Willie. ʻOia. Mai te peu paʻi e rave mai tātou ki te tuhaʻa mātāmua, te tuhaʻa mātāmua ʻaita paʻi ʻua rahi te mahana i hōroʻahia, ʻua iti rā te ʻohipa i ravehia. E te haʻamata faʻahou ra mai te piti o te tuhaʻa, e ʻua iti te mahana i hōroʻahia, ʻua rahi rā te ʻohipa i ravehia. ʻEre, nō te aha, ʻia hōʻē mea tāʻu e hinaʻaro ra, ʻia ʻite atoʻa mai tātou i ʻō nei, mai tā te taeaʻe Alfredo e faʻahiti ra, hōʻē rima i niʻa iho i te mauhaʻa, e hōʻē rima i niʻa iho i te parau nō te raveraʻa i te ʻohipa, ā? Tātou i teie mahana, ʻua tītau-atoʻa-hia tātou mai te reira i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Hōʻē rima i niʻa iho i te parau nā te Atua, te auraʻa, te tahi tuhaʻa o tō tātou oraraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, e te tahi tuhaʻa, te parau nō tō tātou oraraʻa i niʻa i tā tātou ʻohipa. Tā tātou ʻohipa, e nehenehe ai tātou i faʻatāmaʻa i tō tātou ʻutuāfare, tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau, te ʻutuāfare paʻi tā tātou e nehenehe e parau ʻere. E ʻo te ʻohipa atoʻa ia teie ʻo tei tupu i roto i te feiā, ʻo tei māʻitihia nō te paturaʻa i teie ʻoire. E ʻita e nehenehe, ʻia ʻore ʻia patuhia teie ʻoire, nō te mea ʻua oti te hiero i te patuhia, tē toe nei teie ʻoire. Teie nei, mai te peu ē ʻia ʻore teie ʻoire ʻia patuhia, e nehenehe ia te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻenemi, ʻia haere mai nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa ānei, nō te vāvāhiraʻa ānei te mea ʻo tei hāmanihia. Teie nei, nā roto rā i teie paturaʻa, e nehenehe ai tātou ʻia ʻite ē, tē vai ra ia te faʻanahoraʻa i faʻanahohia, ʻia ʻore te hiero o te Atua ʻia ʻino. ʻIa au ia i terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra i roto i te Taramo 127, ʻere? E, ʻīrava 1. E, ʻīrava 1, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare, e paturaʻa faufaʻa ʻore ia tā te feiā patu fare. Teie nei, mai te peu ē, e tuʻu tātou i te Atua i roto i teie paturaʻa tā tātou, nehenehe au e parau ē, ʻaita te fifi e tae mai i roto i te fifi e fārereihia mai teie tā tātou e mātaʻitaʻi nei, i roto i te tau perofeta ʻo Etera e tae noa atu ia Nehemia. Teie nei, te tuʻuraʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua, e iti mai, e ʻaore rā, ʻaita roa e fifi e nehenehe e tupu mai, ʻere? Te paʻi ia manaʻo nō niʻa i teie ʻohipa nei. Teie nei, taeaʻe Alfredo, tē tae atoʻa nei tātou i te peʻe hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, nō te pūʻoiraʻa i teie manaʻo tei faʻahitihia, tē faʻahiti ra paʻi ʻo Pauro i te Roma i te pene 8, ʻīrava 31. Romains chapitre 8, verset 31. Tē ui ra paʻi teie nau uiraʻa, te taeaʻe Alfredo, e nāhea hoʻi tātou i teie nei mau parau? Nō tātou te Atua ra, e tiʻa ia ʻia vai ʻia mārō mai, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua paʻi teie mau ʻohipa o tē tupu, tē ui ra paʻi te uiraʻa, nō te aha e mea faufaʻa ʻia ʻite i te ʻohipa e ravehia ra ʻo te hinaʻaro ia o te Atua. E uiraʻa teie mai roto atu tā tātou haʻapiʻiraʻa. E tāpiti faʻahou atu vau te uiraʻa, nō te aha e mea faufaʻa ʻia ʻite ē, te ʻohipa e ravehia ra ʻo te hinaʻaro ia o te Atua. ʻOia, mai te peu ē, e hinaʻaro nō te Atua, e tano hoʻi terā manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto i te Roma. Mai te peu e tei ia tātou te Atua, e aha paʻi tātou i taiā ai? Mai te peu e tei tō tātou pae. E parau te reira nō tātou, tō ʻoha e te reira parau e haʻaferuriraʻa i teie mahana. Tē nā ʻō ra paʻi e nāhea hoʻi tātou i teie nei. Teie paʻi mau parau. E te parau ra i ʻararo ē nō te Atua tātou, e tiʻa ia, e tiʻa ia vai te mārōraʻa mai. E tano hoʻi terā manaʻo e terā e uihia mai ra i raro nei, i raro paʻi ia. Mai te peu e rave tātou i te hinaʻaro o te Atua, e aha paʻi nā tātou i taiā i te mau taʻata e ʻaro mai. Nō reira te manaʻo ʻo Nehemia e parau ē i roto hoʻi i terā ʻīrava 15, e ʻeiaha tātou e taiā. ʻEiaha tātou e taiā. Roto i te mau ʻaroraʻa a te ʻenemi, i te taime e haʻapeʻapeʻa nei te taʻata i te ʻaroraʻa a te ʻenemi. ʻIte tōna e pūai, parau mau. Nō reira hoʻi te manaʻo a Māmī Michel mea, e hōroʻa mai ra e ʻārauaʻe i roto i te manaʻo tā Pauro i pāpaʻi, i roto hoʻi i te ʻEfetia pene 6. Hōroʻahia mai e hitu nā mauihaʻa. E te pae hopeʻa e pure ia. Tē taʻa ra ia tātou, te mau taʻahiraʻa, e faʻaotihia nā roto i te pure, i roto i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra e pure tātou, e pure tāmau, e pure ʻuʻana. Nō te aha, ʻua riro atoʻa te pure, nō te ʻōpaniraʻa i roto i teie mau mauihaʻa, nō te faʻaitoito faʻahouraʻa ia tātou i roto i terā pūai te ʻaroraʻa a te ʻenemi. I roto atoʻa i teie manaʻo, mai te peu e rave tātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. E tāpae tā tātou mau ʻōpuaraʻa. Noa atu e aha te huru te mau fifi e tae mai, e tāpae ra. Nō te mea e hinaʻaro terā tā te Atua, tā tātou e rave ra. E ʻere paʻi tō tātou hinaʻaro. Nō reira i roto i tā tātou mau pure i te tahi taime, e ani tātou te Atua ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. E pūpū tātou i tā tātou tūtia, ʻeiaha rā e faʻatano e te Atua, terā tōʻu hinaʻaro, ʻia tiʻa rā i tō ʻoe hinaʻaro. ʻUa ʻite te Atua e aha te mea e au nō tātou, ʻia au terā manaʻo tō tātou ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. E pāhono te Atua. I te tahi taime, te paha tātou e haʻamanaʻo ra ʻua pāhono te Atua. E rave rā te Atua i tāna mau faʻanahoraʻa, i te tahi taime te taʻata, ʻaita tōna, ʻaita paʻi nā hea e parau ē, e roaʻa ʻoiʻoi ana ē, ʻua pāhonohia ānei. ʻOia, e pāhono te Atua. I niʻa rā i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea tōna hinaʻaro terā, i tītauhia mai ra ia tātou ʻia haʻapaʻo. I te manaʻo. Māuruuru, ā? Māuruuru. Māmī Germaine, i te manaʻo poto nō tō ʻoe, nō te pūʻoiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea, tē vāhi ra Pauro i te Tesalonia 1 te pene 5 te ʻīrava 17 e te ʻīrava 18. ʻEiaha e tuʻutuʻu i te pure, e ʻīrava 18, e haʻamaitaʻi i te Atua i te mau mea atoʻa ra ʻo tō te Atua ïa hinaʻaro, i te Metia nei, ia Ietu, ia ʻoutou na. ʻEre, e ʻua riro teie faʻaitoitoraʻa nā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tōtonu noa i tō tātou mata, i niʻa iho i te Atua, i niʻa iho i te Metia, mai ia Nehemia, mai ia Etera, ʻua riro rāua ei feiā ʻāfaʻi parau nō te Atua, e mea pāpū, ʻaita e tāʻueʻueraʻa, Māmī Germaine. E, parau terā mau feiā faʻahiti i te parau pāpaʻi a Etera ʻo Nehemia. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Roma i te pene 8 ʻīrava 14, ʻo te feiā atoʻa hoʻi i arataʻihia e te Vārua o te Atua, e tamariʻi anaʻe rātou nā te Atua. Tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Teuteronome pene 28 ʻīrava 9, e haʻapāpū Iehova ia ʻoe e pupu taʻata moʻa nōna, nōna iho e tāna hoʻi i tapu mai ia ʻoe ra, ʻia haʻapaʻo ʻoe i te parau atuatua ra o Iehova, e ʻia haere nā tōna ra ʻēʻa. Terā te haʻapiʻiraʻa haʻapiʻihia mai ia tātou i teie mahana. Māuruuru, Māmī Germaine, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, mau hoa here, e mea rahi te mau manaʻo, nā tātou tātaʻitahi e faʻahohonu atu ā i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Ananahi tātou e hiʻo mai ai i te parau nō te manaʻo hopeʻa, te hōʻē ʻohipa rahi, ʻo tē roaʻa mai, ʻo tē matara mai mai roto atu te haʻapiʻiraʻa maha, nā tātou nō te hepetoma. E nō reira, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nā te taeaʻe Fredo ïa e faʻaoti mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. E te Atua mana hope, māuruuru nō teie parau tā ʻoe e faʻatae mai nō tā ʻoe mau tamariʻi, i te anotau tā mātou e ora nei. I te hiʻoraʻa, te oraraʻa i orahia e teie mau tāvini tō ʻoe. Nō te faʻaoti roa raʻa i tō ʻoe hinaʻaro, i tā ʻoe ʻōpuaraʻa i ʻapatuhia. Teie hiero, e ʻia faʻaoti roa hia te ʻāua. ʻUa riro atoʻa te reira ei haʻapiʻiraʻa nō mātou i tō mātou oraraʻa pae vārua i teie mahana. Nō reira, tauturu mai ra ia mātou i tō mātou tupuraʻa, ʻia ora mātou e tō ʻoe Vārua Maitaʻi e hau atu ā, ʻia faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro, ʻo tē au atoʻa ra ia mātou ʻia peʻe i te mau mahana atoʻa. Nō reira, tauturu mai tō ʻoe mau tāvini, ʻo rātou tē faʻaroʻo mai ra, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.